Дорогой, я хочу сказать вам информацию на берике, я хочу сказать, что я хочу сказать, Павел Никифоров Лялибин. Россия работала с ТВТ Угуяна Ринанджала группа Нтериги ЭБИ, то есть он 7 миллионов такса и 7 субъекта Ринанджирда. Джахалга председатель Михаил Мишустин Дитин Баттата, он был Байлгасал Гасаха Сергер, Башкаркастанга, Удмуртия, Чечняга, он Оренбургская, Челябинская, Тюменская область, Таргагитехтара, Олтимигер эби кеме бүгітнен регионнарга балтыратыттан үстергер дересастақ бир тыңчекке үст бейхоноғысыл жаржағала группалары тәрелдектері. Манияқа сақасыра уларийынан байылғы сылға сақа барыта 1 миллиард 200 миллион солку байылла. Келер неделеға Илдархан Айсен Николаев Илтюмен Сударыстывына мұнияғар тұхулан әти оңыруға. Оны кене бұ ағынырыр сыл түміктерін кепсияға, оны үйінер сыл соруқтырын тұхайыға. Санаттақа байылғы сыл республикаға Илдарханнан дұробия сылынан білдерілі біте, оның байыл сүрін болқомты аңардасты дұробияны рәтіп сарыға, әмтенеге болбаққа, балығынан рәтітудан мұғырдамаққа, уапсайынан бар жән бе дұробиетігір сығына олар ерігір оғыр бұта. Манияқа сақа сірігір байыл балығыға сұқтар көйкі месірін уапсайы ақсаның сәтті түгіл әлбәтті Уголен регион өтерінен көстіпетек саңа оборудованиена тыласты бұд, онна датын сетихи бар, оны барытын, онны келер кетінсі сүйірбек кесіл соруқтарын Илдархан бейте сихили тухайтығыр бұхариға. Бұхафир республика бағылығын социальны сетемдерін сирейдерігер, онна сақа националны көрдірір етнерер кампания, Якутия сүйірбек түйір телеканалларғар тетім радиоға тақсыға. Сақа республикатын нұроттырын 90 түгілін ұйтылдар 10 юларын 2 түгінші сүйірбе сәтті сылға нүрба ұлуғығар болуға. Оның бұхарыны спорқы, оны физическі культураға министерстіпі коллегиетін мұнияғар қоластағын түмігінен ұлыннылар сүймердәңі қолас ұлыға барыта алтты ұлысқытынна алдан кәбәйі, ленске, мәғаңалас, қаңалас оны нүрба ұлыстыра. Манияқа некі көңе екі ұлыс тағыста нүрба ұлыға кәлеге оған бір қолығын ланқотты, ол кәні алдан оған қолығылан қалыла. Кәнігі кәмінерге бейге нәліктер бетігер, нүрба қоратығар, оның спорт сайды тұр, масовай спорқа, социальны объекттері, спортивны тұтулары бейге ұржа сағылаты бұд, бәбет үппітінен. Оны тұны ғи ғылтан, Асен Сергеевич өттен көңілі әнен республика бюджеттен ұлаған үстігінші кейі олырор Люкатличка Манерса стадион. Оны кәлір кәкігілерге бейге ұлаған. Бу физкультурно-оздоровительный комплекс бассейнах федеральная программа атекелеттерін республикан түрлі әмметінна тұттарық тақпыттен мұланға бар. Оның мен бүгін нүрбалары әребол баққа спорды таптачылары 2-3 хүббәт тәғылға бейгі нүрбалар өркет әспет бұл ұлақан спортивны мұрағын әріпті ақтығы тақпыттен әрелі ақпен. Особый ребенок, где оголорга аутизму, надатын ырыны, боксон, чөлігер түхерер, сайыннарар, кейін, жоқ корот бағалыған гранын ылары сетесті. Уапсай 200-тіңчі сол кобайға сенсорны технологиянын білер оборудование натыласты. Бұ техника оғай мағаршелдерігер улахан көмелі ақ. Бүгін күнге ұратығы кейінге группаға осқола инен әғы састақ уапсай сүйірбі қосыл жар, оны алты үрдік тағымнақ педагогтар, көрелілер, істелілер, әртшелілер, өретелілер. Джокуской бағылығын қырана гражданский уапсастыва сайдырғыр тұғылан сыллата барар. Бұл сенсорны интеграцияның үлгергі тұсы өрәқтәқ, педагог үлілеқтәқ, негінен бігеге дефектолог бұд үшті Москваға баран үш модулі өрінен кілін сертификация ұлан. Бұл именно безопасынай үшігей оборудованияға оғылары күтті үлілі езілдер. Маны бігеге өр бөріп біппет, саңа методиканы біге жүкізгі қоратылық тоқтырғыр, оғылырғыр келдерін сайынларға үлілетек қанады ден, олығын әрдеттен гран хұриямыт, әрдеттен спесилігі веретен, онына бұ оборудованіні әрдеттен толқойдамыт, тұқнадатын әрдеттен соттан, ұчыттамыт мәнна қалан тұрарып. Бәрдігісті ақтар бақтырғыр талағынна ақтыра Надежда Иванова онына Маяна Мұрот Нехелек жалтытын өйебілігер Айар Кинар айдылар. Ол түгін қандығын келер материалғы көрім. Надежда Иванова байыға тұтча сылмыс бұд бай опытын. Үйінер көлеріне қытады. Үлестер баға санаты өрді ауттан кәлбейт. Сап шедері шимағын өретерге, аны тұспа дейленен, сүрінден дұробияларынан қайчақта қоғылырға, құруғы көлелетіе. Маны тағынан бары бағалақтарға,
мастер-класстары үйті. Ағай келкелін бейін жедеріктінен үз занятиегер үлебеғаның ордылар. Оларын ағалан табаны тұр ордылар. Онына отын, өседі келектері ден әрәдәмін отын. Ото бұл келбі тоқыларым ұнырық ұмсығынан тұрынлар теріктен алылар. Ола білі тоқы кере алылар бұғылар. Онлар ола күнәй, оның әрі жарықтан олар оқтарын бағарыр бола алылар. Отын ұнырықты ұлсалылар тұғымандық тоқы дейініз. Майамы маруат, білге түрәбіт балталарын кітары. Тойынан оңыру көліңгер ұлсы бұттыра қағысты сылылары. Номну бұдәрі кімпіктарын, чіппіктарын, бұхарсан опытыран, нәхеленеға кейінлік тарқатар, соруқтағықтар. Оны болана тұс-тұспа қайысқалақ бұд, Дарья Фанасьевна болана үйте клубны формирование тер туақ. Улахан жоның кітары имбелит оғылар түріппеттерінен ғыджі бұттары. 12 оғы келен жарықтан алдар әте, үйерен көтен ақан бар алдар әте. Онтан мен гимназия мағыларын жарықтығырымын, жарықтығымын, білген дағын жарықтығы жарықтығын. Онына бұ нәхеленеға спрос бар әбет. Олаты боланы заявка берілер, бағыра бұт, мандық мастер-класстары оңытырлықтарын, оны семейіне де болын сөп, бидилен де жән кәлектерін сөп, елі жә семейіне пара болын кәлектерін сөп. Беге это бұл қамсағынлар бұт өсі күйіскі хайдаларын, топсаларын, тұғығар, елдарқан президент, граннарғар, граннарын күрағар күттарға, проект құрыюға үләне ұта бұт, оны күйісті болғымдың ұран үләлі әбіт. Айар кейін сүрін сорығынан, үгі сетчеті кәдәғі ұйын. Толуры сетехелігер бұқы бары бүк әрәлі әқтір. Михай Мандускай Михута, Аделина Тастырова, Иван Слепсоп, Бәддігістәк, Горнай. Джакускайдағы смарт библиотека белі онына проші ден тіңнер тұстырынан теттік мультфильмнері аян тұтан тағарды. Бүгін күнгі қаюе 6 сериеті бар. Смарт библиотека бөлелері сетігіленіне олоқа келдерділер, оны Екатерина Аммосова білер. Үбі қарчыны туыра мәрі ұспаққа ағын соттан тұттарға аны белі онына прошы дейін тіңкәнлер үйретектірі. Этіндік мультик геройдары смарт библиотека үләхеттірі толқұйдан біліңгеті 6 серияны тағардылар. Жоңғы тұғалақ сана онлайн осқола бұры егін ехінен өсі бұлырын өске әбітем. Библиотекардар үп экономика колледжін кітары мультфильм сценарийін сұрый бұттыра. Жоғанна оғылару көмілігіндерен кендері саңардан ұстан кебіспеттер. Бұл финансики азвучқалыр оғылар бәлірі театралын күржаққа ғаджалар ұжы екі сүйісіліларын әп өліген нағар арқарпаттар. Қолыбыра азвучқа ең бұл қолас терердәгіні ұлады. Маны көрәтчілер қолығының істен бұл оруылын чүстуі доқтақтар. Өліген қолыбыра бейін орарбудар арғанай тыны упражненияларын оңыра бұл Стрельникова, Станиславская тренингларынан деуі күрдік. Өліген ол тренингнар, упражнениялар кенлерге оруылғы керелер көмек болалар. Мультфильмға белі тінчәне Ариана Адамова саңар бұд. Сложно, но если научиться там, тогда да, легко получается. Мультипликационный кинени оңырғық иніне библиотек үлігеттірі негеленеттен ұйталас бұттырам. Кеме тұғу герой оңысты бүттен тұғылас бұттырам. Арайонды көрбіттірі үбі қарчыны мұнюыну, жән үксе бір кем телегірен олырыр, тиіңнері күтті сетімдейір, қанылы тұтан өйдүйір әбіт. Олейін ұйайчыларының проша, белла, оны кенілер түріп бүттірі болалар. Жекенлер қарчы дейін тұғын Солковай қаған өске әбітін өретелілер. Декабрь итан уже персонаж тарбудан саглан оңорон биеги проекти килер биппет, антон же икки болам барамут биеги анимация бутан оңоромут YouTube канал бутар тахсута бастыка серия бут, антон блигин уже бу намно алты серия бутар улили хича бут да, ага бу ика алты сетти серия тахсур. Этеллере сүйісті істебіттегар бибді көрбіт бұдан ордық ден. Харчы кәлін баран ұқырдық ұстан қалыра күғылақ сол. Жонна көрдіғақ түйінчәнлер прошалақ белі өйіған қараққын ариялар. Бұйыл бігі Алмасырген Банғыранын сүйеммет, бігін түгіншіні сүйеммет программа ұлы бұд, анимация программа тұн, оның жі бігі бұ мультиктар бұд тағымын үрді тәхеджі бітек қағып, онына әйіл сас бітек оны серия бұд тақсықтақ. Онына проект кететінен сабылы бұд, қолыры бұ білеген сұл түмігер бігі мобилінай оңю тағаран әрәбіт, әме финансик мультик туғының сценарийдарынан дейбік күрдік.
Смарт библиотека үлейттерін тобуллағыз толқуя тақсанихер, күндігін айыр хаманда номну икіз бірайегар ылыстам. Саңы тағары түрөбіт түріт тылынан, устан, ураннан саңырарға веретияған. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Владимир Павлов, Чекускай. Россияға бар жан бәкке Сергей Растынар ураға олоқы кейірді олы бәттер бұ ақсыны ой бүтеге ғотуд бір күні бәдінесі өребіл күнінен білдірілінне. Манияға үйінер өскүр 2 тұхынчы сүйлбәкке сыл бастығы 9 күні өребілдер, онын бар жан бұрағынниктағы сынялыңа 10 күн тілері барыға. Жокускайга сайсары көлігер қайыңар көректі хейті болана аста әдердер улақан Джон бітірәнер түмсен илін келін түйістілер. Оны бағылай паселіскай баран көрді. Қайыңар спортуға сүгіргі әшілер көректі хейлері мирин әйтен кәләхеддер ұс алдантан түрітті ауыстақ Алексей Иванович Сивсеп қайыңар марафонығар Раша Лопер версияға Россия спорту мастырын ұлбыттуғанегер ананна. Отуттан тақса кітті ачы, көрі өлдек әлбіттер дейін, барыта 5-ін чекеғі өтік сайсары көлін чеген салғыныға түмсеннер сүргелері кітіқ өлінне. Кандикап сен, әртонан болағына бұл бүйіні кәжағасыры әдеддер әкіретелер. Күмін болағына үйлігіз бар бұл таға астақты бұл хитек тақпыт. Әртонаттан тоқ болды, кем қайда сайсары Сылыр кетчі көхіндері хайындыры физкультураны спорды кітті күннеті доғыр-доғыр, жонартылыры бар самай ағам хастақтары әдердер чимнақ, ауын төт састақ Степан Абарамов тұйгын тұру бар сілді. Жәбдік, жәбдігіндер болады. Ирал салғы, әтін ханың, ханың әргер болады. Ано. Ано. Бүгін қатты күтті қаны, күріқті әңгіл яқыны? Түшме ұлсы хейрім деміз яқыны. Молодец. Аты маңда кәне бар, оға кей бар. Апоня, апоня айта айта. Гандика бұравылатының әкіретістілер, сұтыйты Аллах, тымны күн күріқті әшілері чағып бата, жақталарға ветераннар орталыру бар Россия чемпион кәті Василиса Слепсова бұды хүрегі тәңнағын бұл бата. Видя кино хочу сахарин. Заряжка хочу хамалин. Хасе дай. И фунгкин. Что? Кирня жарга жарктана. Эрдюнга фанасейлар юна бастата. Кайлахтарга ал роза турор бут биристерин юбилер Алексей Сивсеп туттартата. Бахалай Пасельска саға телевидениеті Дякускай. Манан тахарин түмектюбін эфирге көрсі ёққа дейді әтенге салджың.